وسلم وبارك عليه وعلى آله وموضوع عليك بيد الدرة مكنونة والجورة مصونة والكون كله يصبي بسرور وابتهاج بقرب ذو الإشراك هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروجه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوز كل دابة لقريش نطقت بفصيل عبارة علنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا ذات بحملها بغلام من بركات والسعادة هذا الرمام لم تزل الأرض والسماوات عددا فقد طمعت الفرح بملاقاة أشرف البريات وخروجي من عالم الخوفاء إلى عالم الظهور ولم تنكني بالمتون والظهور أظهر الله في المجري وحدة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين كرباء وألوة هذا الحبيب علت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيش سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت من هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور هذا الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر عند وجهه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات المقصود فحضرت بالتوفيق السيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على وجوده وجود هذا المولود فانفلق اسم الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مجئنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه
وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برد حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ورد ربي أن ترفعه إلى السماء مؤمنا بذلك ربي إلا أن له شرفا ألا مجده وزمان وكان وقت مولد سيد الكونين من شهر ربيع الأول من الأيام يوم الاثنين وماضي وولادة وكبري بالحرمين وقد ورد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكهولا مقطوع السرة ولا ذلك لشرفه إن الله عيد القدرة وما بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أن أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب وقد ورد أن عبد الرحمن بن بن وابنه شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يدي فاسهل لو سمعت قائل يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء وقال ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد قصور الروم قالت ما بت وجعت برمسا منقسيا ظلمة ورعب وكشعريرة عن يميني سمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب واصفر ذلك أني ثم أودنا الرعب وظلمة وكشعريرة أي يساري سمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينة بما يبدي بعظيمه شرف عند مولاه وأنا عينين بكل حين ترآه وأنه الهادي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم اشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد تصوف حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق كتابة بطون أوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكان من أخلاق سبقا سوحوا بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يأكل ولا يفعل إلا معروفا لا الخلق السهل ولا مضبط على معنى الجذب إذا دعاه المسكين وجبه إجابة مؤجلة وهو بشفيق رحم باليتيم والأرمل ولهم أصولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتبنا فرائس الأقوياء من البرية ومن نشريته تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشر الخصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن سيد الوجود أجمعت في وصف الحبيب وشأنه ولا الأولى في مجده ومكانه وصوله زكاة مجدها أخذت ألا نلمسها بإنانه وقد أسد الله في تقريبنا وفضل علمه وقيم لدى النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المكرم من تكريم وتعظيم والخلق العظيم وسنة مني أن أمسك أن الأكلام بهذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك سنة ختمك ما يسمى تكليف عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم على الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أفضل ذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله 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 يا
جسدي ورؤي سيد رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي ورؤي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصلى وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وسلم على سيدنا محمد كل وقت الوحيد وصلى وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى يوم الدين وصلى وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها أهلنا وأولادنا شيخنا طلبتنا وطلبت من هذا اليوم الآخرة. الله لما نظم الفكر من درر أصحاب محمدية الأكولى توجهت لله متوسل بسيدي وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم على سيده مشكورا وفيه به محمودا واكثر ما لبينا وما عمل مقبولا وتوجه خالصا لموصولات موصولا. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فالظافر ولا بعزة تهت الرحال ولو شاء من فيضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف وسيد لديك سيد المرسلين بك صادق الأمين سيدنا مولانا محمد الذي أمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أماناتك وحفظ سرك وحمل رأيت دعوتك شاملة على بالأكبر المحبوب لك المخصص في الشرف والأفخار في كل موطن من مواطن قربي ومظهر فاصل من دارك ببارك وسقي كرسي شارك أهل ودارك سيد الكونين وشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى القرب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاهد النبي الكريم ونتوسل بشر المقام العظيم وتلاهدنا بحركاتنا وسكناتنا بين عنايتك وأن تهودنا بجميع أطوارنا وتقلبنا من جميع رحمك وحصين بقايتك وأن تبلغنا من شر قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تحركنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباع من السالكين والحقيقة وحكيمنا المؤذين واليهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا رحمتك خاصة ولا تحرمنا وجنون جميلة هي وصلتنا إليك ولا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك ومن جاء به من الدين وتوجهنا في إليك المستشفيين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمن بما أقبل وأن تكون مصلحة الحبيب وظهره وقل ببركاته وشربه بيد أولادنا ووالدينا ووالدنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين وأولاد جميع الجيران وأمراء الدين القوم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهل مأمورة معنى النصورة واكشف اللهم كربة المكروبين مقدرين المهدين وكر المذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وصد الأنبياء وود الحق بجميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد بإذنك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالناصر من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالناصر من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالناصر من جميع البلايا وفي الحرس المكين من الذنوب والخطايا وأننا بالأعمال بطاعتك وصدقك بخدمتك قائمين وإذا توفيتنا يا الله يا رحمن يا رحيم وتوفنا مسلمين ومؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين.
صلى وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب على آله وصحبه وسلم. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، والصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين وربنا تعالى من صحابة رسول الله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الأمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح ولا يسمى وسلم ولا قبل في القبور. اللهم أصل وأهدي وبلغ وتقبل وقارئ من القرآن الذي ومحلا من قول لا إله إلا هو محلنا وما سمعنا قول سبحانه وبحمده وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكل كلمة طيبة في هذا المجلس مبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة وقدم إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسلام عليه وسلم كل صاحب الخرابة والتابعين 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 من أولياء والعلماء والشهداء والصالحين إلا رسول الله أمهات المؤمنين كلهن أجمعين وما إلى أرواح سادتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي حمزة وعباس وأشرف وسرين ثم إلى روي أربعة الأمثال المكدين بالدين والمنع من القرى والبصر وصل السبل المكين وتابعهم من سيدنا الدين ثم إلى أرواح أبوي وخاتم نبينا المرسلين وإلى أرواح أهل معالى وشبك والبكى وحمد المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين ثم إلى أرواح من ضاجك ربهم أمة المسلمين كافة أمة من مزايد وزائر ذاكر وذاكر لهم وصل لهم مصاب ذلك أن اللهيم اللهم اجعل لهم بداءنا من النار وفكاكنا من النار وسترنا من النار وحجبنا من النار ونجدنا من براءتنا من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمهم اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة وشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات خصوصا الأسماء المذكور في هذا المجلس المبارك خصوصا إلى أرواح حجة محسنة بنت حجة عبد الغني و وصلها وفرهما وثم إلى أرواح من الكرم سيد الحبيب حسن محمد قاهر وجميع مشايخنا وصلهم وفرهم وثم إلى روح الحبيب علي عزيز بن عبد الله وهشام وثم إلى روح أبو طلحة محمد أسد محمد راشد البجري وعلي جنيد بن قاضي محمد أمين براو وثم إلى أرواح Syekh Dilazah Ali Hashim Musaib bin Yahya bin Subutaira wa Sultan Sulaiman Abdul Qalb al-Mu'minin wa thumma ila arwahi Ali Muhammad bin Ali bin Hasan Muqah bin Yahya wa thumma ila arwahi wa thumma ila arwahi Habib Ja'far bin Habib Syekh wa ila arwahi wa thumma ila arwahi Syarif bin Silansah wa Jendra bin Abdullah wa Haji Ahmad bin Haji Sahdan wa Idam Ta'asim bin Muhammad Zainal Arsal bin Anwadi Anam Arif bin Sa'ad wa Tarjim bin Billah Marsudi bin Abak Galau bin Tasaman Musa bin Haji Masyani Acur bin Ta'abjali wa Haji Sa'ran bin Haji Ayas Haji Sadimah bin Tiaba wa Haji Sadiyah bin Haji Sadin wa Haji Sadin bin Haji Kamsi bin Haji Sadin wa Nantari bin Nasalu wa Nasalu bin Anwar wa Guzahim bin Nantari wa Yari bin Zakaria wa Uladihim Abdul Wahab wa Atma wa Mukhtar wa Ruqiyah wa Bariyah wa Haji Ahmid wa thumma ila ruhi Haji Kumri bin Diris wa Siti Jubaidah binti Haji Tarmidi wa thumma ila ruhi Haji Dharma bin Haji Rais wa thumma ila ruhi Haji Tarmidi bin Dahlan wa Haji Siti binti Jamal Kuala binti Tarum Masri bin Rijal Sabri Sumala bin Abdullah Salmin wa Sanawi bin Asmin bin Abdullah wa Salim bin Abdullah Tara bin Abdullah wa Salim bin Abdullah wa Jamilah binti Diris wa Juraidah binti Haji Syaran wa Siti Aisyah binti Muhammad bin Wa'ina bin Abaid Mawla bin Hamdan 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 Abdullah Hajur Karwi Hajur Rasulullah Jahitan bin Hajisan wa Jadi Harun bin Muhammad wa Jadi Asram bin Salman wa Jadi Salman bin Yahya wa thumma ila arwahi Hajjah Mastika bin Haji Isa wa Jadi Haji Slim Samad bin Haji Abdul Samad wa Umi Hajjah Fauziah bin Haji Salim Samad wa Abi Haji Ali wa Qurbat Rasulullah Jumul Badru Zadul Haji
Nursiyah binti Sultan Wiyah binti Haji Mana bin Abdullah wa Hajjah Kamsiyah binti Haji Sani wa Nurliyani binti Herman wa Haji Zainuddin bin Abdul Jalal wa Alu binti Limar wa Alu binti Majid wa ila arwahi Haji Abdul Hadi bin Babas, Haji Qurnain bin Zakaria, Haji Mansah bin Ja'far, Haji Maslah bin Tiduh wa Haji Jandra bin Abdullah wa Miska bin Haji Jandra wa Nur Sobah bin Tiduh wa Ahmad Judian Sa'id bin Yuda Martin wa Bustani bin Qurnain wa Hartini bin Sa'id bin Rukan bin Sarid wa Muslim bin Asra wa Asra bin Ayas wa Rasul bin Dahlan wa Muslim bin Masih wa Arsyad bin Sari wa Tulis bin Abdullah wa Haji Nasir bin Haji Hussein wa Haji Sani bin Yusuf wa ila Arwain binti Asran Salman wa Ali Rawan bin Dahlan wa ila man tawfiya bi hadzal yawm al-mubarak Allahumma arhamhum warhamhum fi sadaq al-aman wa yakubburhum rahmatan min riyadina Allahumma ja'alhum ijtama'a nabi sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin wa rahmatuka wasa'u dhunubina wa rahmatuka arja'na min amalina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibir rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Halaman 99. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hadis lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hamin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rawahul Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah an Ibnu Abbas. Barang siapa tetap atau selalu beristighfar, maka Allah menjadikan jalan keluar dari setiap kesempitan yang dihadapinya dan menjadikan kecerahan dari setiap keresahan yang dideritanya dan memberinya rezeki dari jalan yang tiada diperkirakan. Ujar Nabi, barang siapa yang senantiasa meminta ampun atau beristighfar kepada Allah, maka Allah menjadikan atau mencarikan jalan keluar. Misalnya ada urusan yang sulit, gimana? Nah, banyak-banyak beristighfar kepada Allah. Nah, di sini Allah akan memberikan kecerahan dari setiap keresahan yang dideritanya, memberinya rezeki dari jalan yang tiada dikira-kira. Inilah fadilah atau keutamaan membaca atau meminta ampun kepada Allah, istighfar. Dari riwayat Abu Bakar As-Siddiq dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Alaikum bila ilaha illallah wal istighfar. Fa'aksiru minhuma fa inna iblis qala ahlaqtu nasa bidzunub wa ahlaqtuni bila ilaha illallah wal istighfar. Falamma ra'aitu dzalika ahlaqtuhum bil ahwa wa hum yahsabuna annahum muhtadun." Biasakan, karena Nabi biasakan selalu membaca akan la ilaha illallah dan istighfar. Nabi menyuruh biasakan membaca la ilaha illallah, baca la ilaha illallah dan istighfar, meminta ampun kepada Allah. Perbanyaklah itu. Nah, di surah Nabi kita memperbanyak la ilaha illallah dan istighfar kepada Allah. Karena sesungguhnya iblis berkata, ujar iblis ini,
aku merusak manusia dengan dosa-dosa. Nah, jadi kita ini iblis sekuat tenaga merayu kita supaya kita bisa berbuat dosa. Nah, dirayu oleh iblis. Dan mereka merusak aku, jar iblis nih, mereka merusak aku dengan la ilaha illallah dan istighfar. Nah, kalau kita selalu membaca la ilaha illallah dan istighfar kepada Allah, maka iblis akan rusak. Iblis tadi berusaha merusak kita dengan menyuruh berbuat dosa. Nah, tapi kalau kita selalu membaca la ilaha illallah dan meminta ampun kepada Allah, membaca istighfar, maka iblis akan rusak. Manakala aku melihat hal itu, maka aku rusak mereka dengan hawa nafsu, sehingga mereka mengira bahwa telah memperoleh hadiah atau hidayah. Al-Baqi Abu Lais rahimahullah ta'ala berkata, barang siapa melestarikan 7 kalimat berikut, nah, siapa yang senantiasa melestarikan 7 kalimat berikut, maka menjadi orang mulia menurut pandangan Allah dan malaikat, dosanya diampuni sungguh pun sebanyak buih di laut, sebanyak buih laut, dapat merasakan manisnya taat serta hidup dan matinya baik, yaitu 7 kalimat ini. Pertama, membaca bismillah di setiap memulai berbuat. Membaca bismillah setiap apa yang kita lakukan yang baik dimulai dengan bismillah. Itu yang pertama. Yang kedua, membaca alhamdulillah di setiap mengakhiri perbuatan. Habis makan alhamdulillah, habis apapun diakhiri dengan alhamdulillah. Dua, membaca istighfar di setiap kali terlanjur mengucapkan perkataan yang tidak berguna. Ada kata-kata ketika berbicara, ketika berpadir yang kan baik, nah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, senantiasa membaca astagfirullah. Yang keempat, mengucap insya Allah di setiap kali ingin melakukan sesuatu. Nah, insya Allah. Apalagi kalau ada janji, insya Allah, insya Allah. Yang kelima, manakala menghadapi sesuatu yang berat, ia mengucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah, kita tidak mampu, tidak ada daya dan upaya. Nah, biasakan membaca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Yang keenam, manakala terkena musibah atau kena musibah, ia mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, yang ketujuh, baik siang maupun tiada pernah telat selalu membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Biasakan membaca 7 kalimat ini. Nah, apabila ingin mulia menurut pandangan Allah dan malaikat, nah, dosanya diampuni. Nah, yang 7 macam ini. Mudahnya kan gitu, mudah ya. Cuma membaca bismillah, alhamdulillah, membaca istighfar, astagfirullah, insya Allah, mudah-mudah aja, pendek-pendek aja. Makalah ke-10 dari Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala berkata,
maktubun fit Taurat, maktubun fit Taurat khamsat, innal ghaniyata fil qanaah, wa inna salamata fil uzlah, wa innal hurmah fi riddis syahawat, wa inna tamattu'a fi ayyamin tawilah, wa inna sabra fi ayyamin qalilah. Tertulis di dalam Taurat 5 huruf. Jadi ada di dalam kitab Taurat itu ada 5 huruf. Ini Taurat yang ya. Sesungguhnya kekayaan itu terletak pada qanaah. Nah, jadi kekayaan itu terletak pada sifat qanaah. Qanaah itu apa? Menerima apa? Adanya, merasa cukup. Itu qanaah. Sudah banyak kada cukup dia manusia kan. Hendak terus. Nah, kalau qanaah, nah insya Allah dia akan merasa kaya. Keselamatan terletak pada uzlah, artinya menjauhkan diri daripada manusia berkumpul. Nah, itu selamat sudah. Uzlah itu kada mesti di rumah pun ada diam. Kalau kada maujud, nah aman kan, cuma iwak aja lagi. Daripada kumpulan, nah berdosa benar lagi kan. Cuma kada dapat memamai pulang. Kemuliaan terletak pada meninggalkan syahwat, keinginan. Kalau ingin mulia, nah tinggalkan syahwat, keinginan. Kesenangan terletak di akhirat, yakni hari-hari surga. Dan kesabaran terletak di negeri dunia. Sabar. Qanaah ialah puas dengan pemberian dari Allah dan tetap seperti itu jika tidak mendapat sesuatu yang diharapkan. Sudah, kita kan pingin kayak gini, tapi kadang ini diberi oleh Allah, ya tetap tidak berubah. Itu namanya qanaah, merasa puas dengan pemberian Allah. Uzlah ialah sengaja mengasingkan diri dari pergaulan manusia. Nah, ada senang tapi berkumpul kalau penting. Kalau kada penting, nah berdiam. Sabar di sini ialah ketabahan dalam menanggung beban selagi menunaikan perintah agama. Dirundung musibah, sabar. Dan beban selagi menghadapi larangan agama, harus sabar. Baik lagi. Satu lagi nafas. Makalah ke-11 dari Nabi SAW, beliau bersabda, "Igtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramik, wasihataka qabla saqamik, wa ginaka qabla fakrik, wa hayataka qabla mautik, wa faragaka qabla suklik." Ambil kesempatan yang 5 sebelum yang 5. Ini adalah lagu Roma Irama kan? Ada lagu Roma Irama ini. Apa lagunya? Lagu Baharinya. Nah, gunakan waktu sebelum datang yang 5. Di sini ambil kesempatan yang 5 sebelum yang 5. Pertama, masa muda sebelum datang tuamu. Ayo ke majlisan, kayaknya aku sudah tua aja jangan menghadang tua. Masih muda untuk kesempatan. Kalau nak nuntut ilmu, kayaknya aku tua aja jangan gunakan. Masih muda.
Yang pertama. Yang kedua, sehatmu sebelum datang sakitmu. Nah, ketika sehat, gunakan untuk yang baik-baik sebelum datang sakit. Kalau sudah sakit, ya kali bisa lagi sudah. Anda ke majelis kada kawa lagi. Mumpung sehat, nah gunakan. Itu yang kedua. Yang ketiga, masa senggangmu sebelum datang kesibukanmu. Nah, masih ada kesempatan senggang, gunakan waktu yang baik-baik sebelum sibuk. Sudah sibuk, mana tahu lagi. Jadi kalau ada masih waktu yang senggang, nah gunakan yang baik. Yang keempat, yang kelima ya, hidupmu sebelum datang matimu. Kekayaanmu tadi, kekayaan ke apa? Ke bawah tadi. Kekayaanmu sebelum datang melaratmu. Nah, mumpung masih ada, gunakan waktu. Kalau sudah harta, gunakan. Kalau sudah melarat, kada kawan lagi sudah. Menimbai duit ke masjid kepada kawan lagi. Sudah melarat, menimbai duit ke celengan, kada kawan lagi dah. Jadi mumpung kaya, nah gunakan. Hidupmu sebelum datang matimu. Sudah mati, kada tahu lagi sudah. Anak bapak lagi. Takuni aja sih dia itu yang udah mati tuh. Anda ke apa? Kada kau bapak lagi sudah. Nah, mumpung masih hidup, nah, sama-sama kita gunakan untuk yang baik-baik. Dan masa senggangmu tadi sebelum datang kesibukanmu. Kalau sudah sibuk datang, ya kada tahu lagi sudah. Menggunakan masa muda sebelum tua artinya banyak-banyak berbuat taat selagi masih muda. Nah, dan kuat belum mencapai tua renta yang melemahkan itu. Nah, kalau sudah tua kada tahu lagi. Berjalan aja nalih kan. Nah, kalau masih muda, apalagi mana motor nyamannya tulang ke majelis. Sudah tua ada tahu lagi. Jadi gunakan masa muda. Menggunakan kekayaan sebelum melarat artinya banyak-banyak bersedekah. Bersedekah, banyak-banyak bersedekah. Membelanjakan harta untuk kemantapan, untuk apa? Untuk kemanfaatan selagi belum tertimpa kemelaratan yang dapat saja datang sewaktu-waktu. Dalam sekejap mata saja kalau Allah menghendaki hilang. Nauzubillah. Jadi mumpung gunakan. Menggunakan masa sekarang sebelum datang kesibukan artinya selagi masih di dunia yang penuh kesempatan ini hendaknya dipenuhi dengan amal perbuatan yang baik. Selagi belum datang hari akhirat yang setiap orang akan merasa gelisah dan sibuk menghadapi keputusan nasib terakhirnya. Mumpung masih hidup, gunakan untuk berbuat amal baik. Mumpung masih hidup. Kalau sudah mati tadi kada kawa lagi sudah. Kada kawa nambah amal lagi. Nah, mari kita sama-sama mudah-mudahan kita bisa berbuat sebanyak-banyaknya amal kebaikan di dunia supaya nanti bisa memetik buahnya di akhirat. Nah, kita minta kepada Allah mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik dan hidayah
serta kesehatan untuk berbuat taat dan diberikan ilmu yang manfaat dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. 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 ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا نسألك الحق والعافية والمعافاة تجعلنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم الاستقامة إنك على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بالعلم وزينا بالعلم واكرمنا بالتقوى جميعا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على ما أسرفنا فاكتب علينا توبة تنصف بكل حوبة واستر لنا عوراتي وآمن الرواتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي المحبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب المنة للمصطفى رسولي نهضى بكل سوء. صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه عداد تسي صحبي. والحمد للإله في البد والتناهي والحمد للإله في البد والتناهي. بارك الله وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.